Yine geldi benim. Nasıl abi? Sağ olun, hoş geldiniz yayına. Hoş bulduk, hoş bulduk abi. Ne yaptınız bugün? Ne yapıyorsunuz? Sağ olun, var olun. Tabii bugün güzel bir gün geçti. Buralarda havalar güzeldi. Sizinle de bu ikinci bir mülakat oluyor Zazaca. Bu da Zaza toplumuna, herkese hayırlı olsun diliyoruz. Bütün insanların bu senin dik duruşundan örnek alsınlar. Bu bir duruştur, bu halk içindir, bu hak içindir, bir hukuk içindir. Bunu Zaza dilinin, halkının gelişimi için bir çığırdır. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Size hoş geldin diyorum. Söz hakkını size bırakıyorum. Zazaca dilinden devam ediyorsunuz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Buradan tüm insanlığa, tüm din mensuplarına, bütün dinlerin mensuplarına, dünyadaki bütün ırklara, bütün renklere, bütün dillere selam ediyorum, hürmetlerimi arz ediyorum. İnsanlık adına bütün insanlığı seviyoruz Allah'a şükür. İnsanlar arasında ayrım gözetmiyoruz. Kendimizi insanlığın bir ferdi, bir parçası kabul ediyoruz. O dünyadaki o mükemmel insanlığın oluşması için, bütün güzelliklerin yeryüzünde payidar olması için, dünyada, bütün yeryüzünde barışın meydana gelmesi için bugün sizinle Zazaca konuşacağız inşallah. Sağ olun. İnşallah dinliyoruz tabii sizi. Özellikle hani Kadir Gecesi hakkında, Ramazan'la ilgili, Ramazan Bayramı'yla ilgili Zazaca düşüncelerinizi öğrenmek istiyoruz. Tamam. Nasıl geçti? Siverek bir Zaza yurdudur. Oradaki gözlemleriniz nelerdir? Zazaca sizden dinlemek istiyoruz. Buyurun. Yanî sûkda ma de, ma vanê sûke. Sûkda ma de, dewandê ma de, cawo ke mîleta ma heyat zindegî kena. Emser aşmîya Remezanî bol weş ravêrde. Û hewa dinya honik bî, germ nêbî. Însana bi rehat, yanî bol rehat, ma vajî vêşî rehat aşmîya Remezanî, aşmîya rojî ravîyarnê. Qedir Gecesî de zî ma şîyê pîya camîyan de embazî. Mi nimazê terawîh 20 rekat kerd. Cinîya rê we camêrda rê 20 rekat nimazê terawîh ma kerd. Ê embazî zî çar rekatî tesbîh, nimazê tesbîhî kerd. Ey dima bi ziwandê dimlîya, bi zazakîya, yanî duayênda bol derg, zehf derg ma kerde ziwandê dimlîya. Cemaatê mi zî dimlî bî. Tabî estî bî tede, ma vajê kurmancî, kirdasî zî estî bî. Ama kirdasê Sêwrege ê zî heme zazakî, dimlî zanê, ma zî kirdasî zanê, kurmancî zanê. Erebî zî ma mîyan de estê, erebî zî kirdasî û kurmancî musayê. Yalnız ma erebî nêmusayê ena ra. Ez kena wina vajî, yanî roje zaten bütün heme ehlî Îslam zano, menga rojî, aşmîya rojî, Qedir Gecesî, nê çî pêro 1400 serr o, hergi serr, hergi serr vajênê. Ez kena wina vajî, yanî No tarîxê Benî Adem, yanî tarîxê qeçdê Ademî, beşer, o senî bî, kot ra ame, o hetê kotîya şino. Yanî kotîya dest pê kerd ame, dest pê kerd ame, o kotî de biqedîyo. Kena ey çên vajî şima rê. Wexto ke kes huna hunêno xo çoşmey, hunêno aşmî ra, hunêno rojî ra, hunêno koya ra, hunêno dar û berî ra, heywanatî ra. Ke bi nezerêndo weş a, bi hunîyayîşêndo weş a, wexto ke kes bewno no çîyo ke meydan do, tabîat, doğa vanê ya. No çîyo ke meydan do aseno ke hunêno ci ra, kes xo rê hona xo ra pers keno. Yanî xo ra sual keno, xo ra pers keno ke vano ke no çî senî ame meydan? Yanî roj senî virazîya, aşmî senî virazîye, dar û ber senî virazîya, heywanat senî virazîya, însan kot ra ame, senî virazîya? Eke nê sualan, nê persan xo ra pers keno. Eger însan meraq bibo se û aqil zî bibo se, meraq û aqil zî bibo se, ke nê persan xo ra pers keno. Yanî no alem, no tabîat, no doğa senî virazîya, qandê çiçî virazîya, soyînê nê do çiçî bo, soyîn. Yanî peynîya nê do se bo, heta kotî hona. Di nêya tîya Cenab-ı Allah ma vanê hedîsê qudsî. Yanî hedîsê qudsî maneyê ci Allahî ra o, lafzê ci Pêxember eleyhîsselatu wesselamî ra o. Mane Allahî ra o, lafzê ci, ziwan ardişê ci Pêxember eleyhîsselatu wesselamî vato. Vano, Allah vano ke, yanî dimlîyê ma, zazakîyê ma vanê Homa. Homa vano ke ez Allah bîya. Yanî ez, ma vajî, vernîya mi çinî bî, peynîya mi zî çinî ya. Vano bê mi kesî nêzanayî ez esta çinî ya. Bê mi kesî nêzanayî ez esta çinî ya. Bê mi çîyên çinê bî, mi xo silasnayê, bê mi kesî ez nêsilasnayê, çîyo ke mi bisilasno çinê bî vano. Yanî ma vanê ya sankî xezîneyênda nimite, enerjîyêndo nimite, güç quwetêndo nimite. Yanî bê ey kes nêzano ku esto. A, Allah vano qando ke ez bêrî zanayîş. Yanî bê mi wetana mi bisilasnê. Bê mi wetana mi bisilasnê ez çiçî ya, kam a, senîn a. Vano qandê coy, yanî qando ke ez bisilasneyî, qando ke bê mi tana mi bisilasnê, vano mi mewcudat viraşt. Yanî alem. To dî vanê o teqayîşo gird, ma vanê ya teqayîşo gird. Hanî ziwan de Îngilizan vanê Big Bang. Big Bang, yanî o teqayîşo gird. Vano mi viraşt. Ê teqayîşdê girdî dimi ra ma vajê o hengame de o min de, yanî ma vajê enerjîyêndo bol, adirêndo bol, şewateyêndo bol vêşî teqa, ondan sonra ey dima vano ê roj ame meydan, rojî ra gezegenî amey meydan, rojî ra istarey amey meydan, aşmî amey meydan, Jupiter, ondan sonra Mars, Merkür, nê pêro virazîyay bado. Eya dima xeylên zaman, eya dima vanê wextê bûzî, wextê cemedî. Yanî xeylê zaman cemed mend. Eya dima tayn bî germ, helîya. Yanî ame, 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 eya dima, yanî ê ke wehêrê ruhî, ê ke wehêrê ruhî, ê virazîya. Yanî heywanat virazîya, darûber virazîya, ondan sonra eya dima însan virazîya. Yanî dinya ame şeklêndo ke ser o heyat bibo, ame o şekil de vindert, o çeşît de vindert. A eya dima Cenab Allah Qur'anê Kerîm de hona başle keno. Vano, "Ve iz qale rabbuke lil melaiketi inni cailun fil ardi xelife." Vano mi meleka rê va ke, Cenab Allah vano mi meleka rê va ke, ez a kena rîdê erdî de, rîdê erdî de însan virazî, Adem virazî, beşer virazî. Yanî tür olarak, tür ma vaj, türê însanî, new'ê însanî. Ez a kena rîdê erdî de bi hukimdê min a hukim bikiro. Mi bisnasno, mi rê îtaat bikiro, goreyê mi hukim bikiro, goreyê qanûnan de mi hukim bikiro. Ez a kena xelîfe virazî. Yanî însan virazî, beşer virazî, tür, new olarak. Vano melekan mi rê va ke, "Etec'elu fîha men yusfiku dîma." Vano ya Rebbî, o beşero ke ti virazê, o însano ke ti virazê, o do rîdê erdî de gonî birijno, gonî, gonî. Yanî o do qetil bikiro, qetlîyam bikiro. O do rîdê erdî de fîtne û fesad bikiro, gonî birijno. "Ve yesfiku dîma." O do gonî birijno. Yanî do ma vajî dinyayî ser o lejî do bibê, îdîayî do bibê, bol gonî do birijyo. Yanî ney çi îcab keno ma vajî? Gerek nîyo însanî viratiş. Ma yê to rê, ma melekî, ma yê to rê îbadet kenê, to rê îtaat kenê, emirdê to ra nêvijînê, ti senî vanê ma yê hunî kenê. Çi gerek? Çi gerek yanî ma vajê ti însan virazî, ew o însan zî rîdê erdî de gonî birijno. Zek vajo degmez ha, tirkî vanê degmez. Cenab-ı Allah zî vano ke çîyo ke ez zana şima nêzanê. Çîyo ke ez zana şima nêzanê. Zaten Cenab-ı Allah het nêzanayîş çin yo. Yanî melumatê heme dinyay sifte ra heta peynî îlim de ey de zanayêno. Yanî sanaryo ke o keno yazî kiro bi xo zano, o sanaryo do heta kotî şiro. O fîlm do çi wext biqedîyo. A rayşayî do çi wext biqedîyo, Cenab-ı Allah ey zano. Vano meleka rê va ke çîyo ke ez zana şima nêzanê. Hele vindirê senî beno. Ney dima vano Rebbê alemî Adamî rê, Adam. Yanî beşer, însan, tür, new. Vano nameyê heme çî musna. Nameyê heme çî. Yanî name çiçî yo? Ma vajê dinya de çend elementî estê, çend molekulî estê, çend çeşît atomî estê, çend çeşît madenî estê. Rîdê erdî de, doğa de çendi çî estê se, heme çî musna. Yanî nameyî musnay, îlmê ci musna, îlmê fen, îlmê coğrafya, fîzîk, kîmya, ondan sonra tıp, yanî çîyo îlmê heme çî şifre olarak, şifre olarak, formül olarak o ma vajî Hezretî Adem format eşti, format. Yanî format eşt Adamî, no îlmê dinyay, yanî senî bîyo, çiçî bîyo se nameyê heme çî ci musna. Yanî formatê eşt ci Adem musna. Wexto ke Hezretî Adem nameyê heme çî musa se, vano ard qarşidê melekan. Ard qarşidê melekan, Cenab-ı Allah meleka rê va ke mi rê nameyê çîyan vajê. Nameyê çîyan. Yanî atom çiçî yo, dar çiçî yo, dengiz çiçî yo, erd çiçî yo, her çiçî yo, baqir çiçî yo, altun çiçî yo, sêm çiçî yo. Yanî heme madenî û bi her hewadê cîya va mi rê heqdê nenan malumat bidê, nê çiçî yê? Vano melekan va ke, ya Rebbîm, to senî format eşto ma se, ma hend zanê. Yanî ma ey ra teber nêşenê bivijîyê. To ma çiçî musnayê se, o yo. Ey dima ma çîyê nêzanê. Yanî çîyo ke to ma nêmusnayê, ma nêzanê. To ma rê format nêşto ma, ma nêzanê, yanî program. Ey dima vano Hezretî Ademî rê va ke ti nameyê çîyan vaje. Yanî nameyê çîyan vaje. O ke mi ti musnay, ênan vaje. Yanî mabêndê melekan û Hezretî Ademî de sankî îmtihan viraşt. Îmtihan, yanî kam zano, kam nêzano. Yanî kam do îmtihanî başarî bo, qezenc kiro, kam do vinî kiro. A wexto ke melekan nêzana, Adamî nameyê heme çî va. Yanî çîyo ke Allahî ci musnabî, dinyayna, yanî heqdê dinyayî de, heqdê aşmî de, heqdê erdî de, heqdê azmînî de, heqdê atmosferî de, heqdê heme çî de, molekulan de, heme çî de, yanî pêro hucre de, canlî, heme çî musna. Hezretî Ademî ê melumatî heme va. Wexto ke heme va se, yanî Adem, beşer ya însan. Yanî heme zî pêro tek mane o. Beşer, Adem, însan. Yanî wexta sankî melekan zana, Ademî zana, melekan nêzana. Ademî zana, melekan nêzana. Cenab-ı Allah melekan rê va ke Ademî rê hurmet bikirê. Yanî ey şima vêşêrî zana, îmtihan ey qezenc kerd. Şima qezenc nêkerd îmtihan. Ey yanî muwafeqat, muwafeq bî, vano çî zana, şima do ci rê hurmet bikirê. Wexta melekan hemine Ademî rê hurmet kerd, saygı kerd, qîmet da ci, girdeya ci qebul kerde. Sadece ma vanê şeytan, Quran de nameyê ci vano îblîs, îblîs zî vano, şeytan zî vano. Şeytanî Ademî rê hurmet nêkerd, girdeya ci qebul nêkerde. Wexta Cenab-ı Allah şeytanî rê va ke, îblîsî rê, va çirê melekan hemna Ademî rê hurmet kerd, saygı kerd, girdeya ci qebul kerde, zanayîşê ci qebul kerd, îlmê ci qebul kerd. To çirê ci rê hurmet nêkerd, yanî qebul nêkerdo? Vano wexta şeytanî va ke, va ez ey rê hurmet, saygı nêkena. Qîmet nêdana ci va. Çirê Cenab-ı Allah va, çirê ti nêdanê ci? Va ey va ke to ez adir ra viraşta, adir. Adir ra viraşta, o herr ra viraşto. Va qîmetê adirî herr berzêrî yo. Yanî dinya de veyaxut tarîx de, dinyay de viraştişê ci ra heta ewro ma vajî irqçî, ma van ya irqçî, şuvenîst. Irqçîyo siftekên, irqçîyo siftekên yanî şeytan o. Irqçîyo siftekên şeytan o. Va ez adir ra viraşta, o herr ra viraşto. Va adir kotî, herr kotî. Va ez bol ey qîmetê ra, bol degerlêrî ya. Yanî kibir kerd, bi irqdê xo, bi mindê xo fexir bî, ondan sonra goşdarîya Allay nêkerde. Vato o herr ra, ez adir ra viraşta. Do senî ey rê îhtiram bikirî, hurmet bikirî, ci rê qîmet bidî ci. A ey dima wexto ke şeytanî Ademî rê hurmet nêkerd, qîmet nêda ci, girdeya ci qebul nêkerd se, vano Cenab-ı Allah şeytanî rê va ke, yanî mi ti kerdê mehkûm. Mehkûm çiçî yo? To goşdarîya mi nêkerd, ti nezer de bidî bîyê mehkûm. Yanî hetanî qîyamete mi ti lanet kerdê, mi ti kêberdê xo ra eştê. Ew, yanî sankî bî mehkûmî, bî mehkûmî Allay. Rîdê Adamî ra. Wexto ke hunî bî se, şeytanî dua kerde, dua. Yanî Allay ra çîyên waşt. Hanî wexto ke însan to dî vanê kenê îdam kirê, qerarê îdamî deyeno, vanê qisa xo behdo kenê vajê ti çiçî wazenê? Yanî qisa xo soyî behdo kenê vaje, ti çiçî wazenê ma biyarê ca. A qisa to a behdo kenê soyînê. Allay şeytan rê va ti mi ti kerdê mehkûm. Yanî ti bîyê mehkûm nezerdê mi de. Qisa xo behdo kenê vaj, çiçî wazenê? Şeytanî zî va ke, va hetanî dinya beno xirabe, hetan roja qîyamete, mi rê zaman bide, mi rê muhlet bide, mi rê îmkan bide, edo Adamî û ê ke ci ra bibê rayda to ra vejî. Yanî heta mi dest ra bêro, edo Adamî û benî Adem, yanî ê qeçê ke ey ra bibê, sulale de ci ra bibê, heta qîyamete edo êna rayda to ra vejî û cehenimî kirî yanî. Çimkî ez rîdê êna ra bîya mehkûm. Yanî ez rîdê Ademî ra bîya mehkûm. Edo zî qando jû heta mi dest ra bêro, edo zî êna rayda to ra vejî, to rê îsyan bikirê û goşdarîya to nêkirê, cehenimî bê. Cenab-ı Allah na dua şeytanî qebul kerde. Yanî ma jewfin cemaatî rê camî de vanê ke, yaw şeytanî dua kerda, dua ci qebul bîya, çirê ê ma do nêbo? Şeytanî dua kerda, dua ci Allay het de qebul bîya, qebul. Şeytanî dayî Allay rê dua kerda, dua ci qebul bîya, çirê însanî do nêbo? A ey dima Cenab-ı Allah zî va ke, va o îmkan mi daw to. Yanî ti şenê se ray ra veja, hodrî meydan. Ti şenê se benî Ademî ray ra veja. Yanî o îmkan mi daw to. Ama va edo însanî rê, benî Ademî rê, qeçandê Adamî rê, edo pêxemberî birişî, edo alimî birişî, edo kitabî birişî, edo mucîzeyî birişî, ona bê eya pîya ma vajî aqil, aqil zî çîyêndo weş o, aqil zî mi daw ci, va to şaxsen ray ra veje. Yanî mi hendayê pêxemberî day, kitabî day, aqil da, fehm da, çimî day, goşî day. Bi neya pîya, bi neya pîya goşdarîya to kenê se waqa bikirê cehenem de ca bol o. Yanî Cenab-ı Allah zî o cewab da ci. A ey dima, nê îmtihanî dima, ma vajê nê musabaqa vanê tirkî de, yanî pîya yarış vanê, yanî ez da ma ey dimlî sa vajê ci rê. A vano ey dima Cenab-ı Allah o şeytan dergah ra kerd min, yanî kerd mehkûm nezerdê xo de, Adem û cinêkda ci Hewaya zî vano eştî cinnet. Yanî kerdî cinnetî mîyan. Wexto ki kerdî cinnetî mîyan, Cenab-ı Allah ci tembe kerd, tembe. Yanî qaîde quralê cinnetî. Yanî şima do uca de se kirê, se nêkirê. Vano wexto kerd cinnetî mîyan se, Cenab-ı Allah êna rê va ke, bo tîya cinnet bêhed û bêhesab. Yanî nîya nîno amornayîş. Yanî nêşeno amoro vajo hendayê nîmet. Bêhed û bêhesab nîmetî estê, dar û ber esto, sebze û meywe esto, yanî heme çî, ti çiçî vajê esto. Va şima rê heme çî serbest. Çiçî wenê bûrê, keyfê şima. Va yalnız ana dara ke tîya de va nezdîyê ana dari mebên, jew dari. Yanî hezarana dari mîya ra 1000 helal, jew heram. Va nezdîyê na dari mebên, o bîn şima rê serbest. Hema xo rê çiçî wenê bûrê. Tamam va. We ey dima vano şeytan bi çeşîtêna kewt ê cinnetî mîyan, şî sifte Hezretî Hewa heti, yanî cinîyerda Adamî Hewa heti, va şima nê heme çî wenê, nê heme çî wenê, çirê na dar ra şima nêwenê, zek çi çê nay esto va. Va ay zî va ke, ya va ma nêzanê a dari çiçî ya. Yanî Allahî vato mewrî, ma do zî nêwrî. Yanî hendayê îkram, hendayê nîmet, hendayê werdiş, hendayê şimitiş bêhed û bêhesab. Yanî nîyamorêno va. Weqaa çinê bo, yanî va ma zî weqaayî ra nêwenê xo rê. Va ez zana qandê çiçî yo. Va senî? Va eger şima na dari ra bûrê se, na dara ke Allahî vato, na dari ra, nê meywî ra, nê werdî ra, yanî o xo rê ma yê da yorum virazenê, tewîlê ci kenê. Va şima nay ra bûrê se, daha şima do tim û tim ebed û daîmen tîya de bimanê. Daha tîya ra vijyayîş şima rê çinî yo. Na dara ke Allahî men'e kerda vato mewrê, şima ay ra bûrê se, daha şima do tim û tim tîya de bê, tîya ra vijyayîş çinî yo. Ê ma to dî, ma dimlî vanê însan temeh o. Çimê însanî mird nêbeno. Dinyay hemî bidê jew însanî, bu dinya, no dinya hukmayê ser o. Heme çî, tapîyê jî bidê jew însanî tûnikta xo giro, o do vajo dinya na çinî yo. Nêvano bes o ha. Yanî însan viraştişî ci yo, Allay winî viraşto. Mird nêbeno, çimê ci mird nêbeno. Dinyay tapîyê ci bidê ci, o do vajo dinya na çinî yo. Îşte wexto ke şeytanî va a dar ra bûrê, şima do tim û tim tîya bê, no şima dest ra nêvijîno da, beno mulkîyetê şima, tapîyê şima. Temehey kerde. Yanî to dî ma vanê, yanî heskerdişê kapîtalî, mal ra heskerdiş, mal. Mal ra heskerdiş. Yanî mal heskerdiş felaket o, mal ra heskerdiş. Mal topkerdiş felaket o. Allah kesî bi mala îmtîhan nêkiro. Yanî sebebê lejdê dinyay, qetlîamdê dinyay, pêkiştişdê dinyay, gonî rijnayîşdê dinyay, pêro kapîtalî ser o, malî ser o beno. Yanî malî ser o însanê pê wenê, pê kişenê. Orte de çîyên çinî yo ke. Keso nêvano bes o, dinya hemna rê bes o. Dinya, nika dinya 8 milyar o. Eger adîl, adîl paylaşım vanê, yanî bi edaleta nê pêra bara kirê se, hendana însan bibo zî ci rê bes o. A şima dî a roj o Elon Muskî ma va 34 milyar dolar ya Twitter erîna. 34, 46 milyar dolar ya Twitter giro. O 46 milyarî dolar Afrîka qitası heme vêşan bo pa mird beno, heta qîyamet ci rê bes o. Ama nêdanê. Nêdanê yanî. Tay însanan o mulkîyet kerdo xo dest, kerdo tekeldê xo bin, yanî jew însano, ma vajê hendê hezarana însanî mulkîyet arê keno, seredê xo tenyaka weno. Qandê coy, ma vajê Hezretî Adem û Hewaya temehê malî kerdî, înan zî goşdarîya şeytanî kerd sifte, Hezretî Hewa şî a dar ra werd. A dar ra werd se, Hezretî Ademî va, keynê to çirê wina kerd, to kê ma wedarna? Cinêkî to de wina nêkerdayê. Keke kêfê ma weş bî, cayê ma rind bî, ma xo rê wenê, şimenê, gêrenê, bêhed û bêhesab nîmetî mîyan de ma asnaw kenê. Çiçê ma kemî yo yanî, to şî a dar werde? Yanî epey qehrîya ci ra, feqet nîhayet cinîya ci ya, helala ci ya. Ma vanê heyat muşterek o ya. Va ti do zî bûrê. Va ti nêwrê to ra qehrêna. Yanî mi werdo ti do zî bûrê. Eger mi xeta kerd ma tîya, ti do zî ê xetayî bikirê, ê gunayî bikirê, ê yanişî bikirê, ti do zî bûrê. Hezretî Ademî zî, yanî cinî wexto ki tenekê sereyê xo namena, hona tenekê hers mersî nazî kena, camêrd qedêno qarşîdê ci, helêno camêrd. Yanî qarşî Hezretî Hewa qedîya, helîya, ondan sonra ey zî werd. Ey zî a darda ke Allahî mene kerda, ay ra werd se, vano vernî û peynîya êna abîyê. Yanî tu dî ma ke çîyê weno, xo fek ra weno, cêr ra vijêno şino ya. Yanî cayê ci yê ewretî, ewret mehalî, vernî, peynî. Wexto ke ay zî werd se vano hurnan zî o sankî ci pîze de nêvindert, yanî kewt se do cayê ra bivijyo. O cayê ci yê ewretî abîyay. Abîyay se vano hemen şî dar û ber, yanî dar û ber, perrê dar û berî ci kerdî, vernî û peynîya xo girote, şermayay, yanî Allahî ra. A ey dima vano Cenab-ı Allahî va madem ku şima goşdarîya mi nêkerde, mi şima rê va şeytan dişmenê şima o, şeytan şima rehat nêverdano, xo vîra mekrê, o do şima ray ra vejo bixapêno, hewna vizêrnê perey bî, yanî şeytanî ma vajê Adamî rê îsyan kerd, irqçilixey kerd, va ez Adamî girdêr a, ez Adamî rindêr a, qîmetlêr a, hewna vizêrnê perey, bol zeman nêkewt ro vey. Çirê şima kerd xo vîra va, goşdarîya ci kerde? Madem ku va şima goşdarîya mi nêkerdê, ê şeytanî kerdî, ja girotî o heyatê cinetî ra, o mekan ra, o ca ra surgûnê dinyayî kerdî. Surgûnê dinyayî kerdî. Ê ca ra vecî û çekerdî rîdê erdî. Çekerdî rîdê erdî, tayên vanê Hezretî Adam îşte Cîdde de amo erd, Hezretî Hewa Hindîstan de ama erd. Yanî o istanikê ma vajê. Da xo rê kêrî senî weş o hunî vano. O ku ma zanê, Mekke de Erafat, koy Erafatî esto, koy Erafatî. Ma vajê hergi serre çi merdimo ke şino hec, 3-4 mîlyonî însan şino hec, a roja Erafatî, yanî rojê verê roşandê qurbanî, rojê verê roşandê qurbanî, heme şinê kodê Erafatî ser o yenê pêhete. Yanî dinya de çend irqî estê se, çend irqî. Dinya de çendi irqî estê se, çendi mîletî estê, çendi ziwanî estê, çendi rengî estê se, sadece di parçeyî çina, yanî xewlîyên cor ra, xewlîyên cêr ra. Ci bin de yanî ma vajê qisadonê kîlo dî zî heşa çinî yanî. Ê zî çinî. Yanî ma vajê çina û bêdeşten de pa têrî çinî ya. Yanî peştemalê ma vajê ê bornozê hemamî estê ya, ê peştemalê hemamî xewlî jew cêr ra pêşenê xo ro, jew zî erzenê xo doştî ser. Ma vanê ya zek marda xo ra bîyê, hunî o hesaba. 4 mîlyon însan kodê Erafatî ser o yeno pêhet hergi serre dinya, yanî îslametey Hezretî Îbrahîmî ra wina ra. Hezretî Îbrahîm ma vajê pîyê pêxemberan, o ke ma vajê Riha de amo dinya, yanî goreyê rîwayetan, vano êna îşte qeçanê Adamî, Hezretî Adamî ra huna ra çend mîletî, çend ziwanî, çend rengî, çend irqî, çend estê se heme serri de finê kodê Erafatî ser o yenê pêhete. Yanî Amerîka ra, Çîn ra, dinya de kotî însan esto se eger bol eger tayn, kodê Erafatî ser o verê roşanî rojê yenê pêhete ja. Yanî ono senî bîyo? Mesela huna vano, yanî benî Adem, însanêk rîdê erdî de, êk rîdê erdî de, yanî irqê ci kam beno wa o bo, renga ci çiçî bena wa o bo, ziwanê ci çiçî beno wa o bo, heme qeçê Adamî, Adam û Hewayî, yanî jew ma û pî ra bîyê vila rîdê erdî ser. Serr di finê yenê pê hete, yanî sankî aîle, aîle û gird. Yanî kalik û pîrikê ma eja ame û pê hete pê dîyo, ma zî şinê eja di pê vînenê. Yanî eja însan ma vajê jew do kurmanc şino ê zencîyê Efrîqa keno xo virar lewekî nano pa ma vajê. Yanî ju do Afrîqalî yeno jewdê sipî keno xo virar lewekî nano pa. Kes nêvano irqa to, mîleta to, renga to çi çin ya. Însanî heme, heme tek çeşît, yanî jew çeşît çinawo pira, jew çeşît, di parçeyî çinawo pira. Sankî dinyayê xo, nefsê xo, hewayê xo, kapîtalê xo, meqamê xo, yanî çiçî heme çî çekerd, heme çî çekerd, yanî çıplak olarak di parçeyî çina pêşeno xo ra, ew kodê Erefatî yenê pêhete, qeçê Adamî. Yanî kodê Erefatî ser o lej çinî yo. Mîleta kesî, kes nêvano mîleta mi, kes nêvano ziwanê mi, kes nêvano irqê mi, kes nêvano meqamê. Îja de baqan esto, general esto, axa esto, paşa esto, feqîr esto, zengîn esto. Ama aîle jew o. Yanî aîle Adam û Hewa ra ê qeçê jew aîle, ê jew keyî heme eja serr di finê yenê pêhete. Hezretî Îbrahîmî ra huna ra o. Hezretî Îbrahîmî ra huna ra o dewam keno, eynî seremonî eynî dewam keno. Wexto ma vajê daha amey dinya însan bî vêşî se Hezretî Adem, Hezretî Adem hem însano siftekên o, hem zî pêxembero siftekên o. Yanî însano siftekên, yanî însan camêr jew o, cinî jew a. Însano siftekên hem însan o hem pêxember o. O qarşî de cinîya ci Hewa esta. Tabî bado daha nêna ra zî qeçî bî, nêna ra zî qeçî bî. Rîdê erdî de, yanî rîdê erdî de gonî rijnayîş, gonî rijnayîş qeçandê Adamî ra, yanî di qeç Habîl, Kabîl ma vanê ya, di lajê ci. Belkî bolî bî, yanî Habîlî Kabîl kişt ma vajê. Kabîlî Habîl kişt, da nêzana kam kerd xo vîra, yanî jewerî o bîn kişt. Jewerî o bîn kişt. Qandê çiçî? Fina qandê kapîtalî, qandê malî. Qandê kapîtalî, qandê malî êna pê kiştî yanî. Hanî wexto ku Cenabê Allahî meleka rê va ez a kena xelîfe virazî rîdê erdî de. Ênan zî va ki îcab nêkeno ya Rebî, ne gerek yanî, va îcab nêkeno viraştişî în. Çirê va nêkeno? Va êdo în rîdê erdî de gonî birijnê. Hemen ma vajê o minê qisa melekan vijî ya o însano siftekên, yanî di merdimî, hîrê merdimî, 10 merdimî çendê se, yanî qeçanê pêxemberan jewerî jew kişt gonî rijnê rîdê erdî ser o, en sifte. Qandê coy, Pêxember aleyhîsselatu wesselamî vato ke, vato rîdê erdî de çendi gonî birijîyê, yanî çendi însanî bêrê kiştiş, hetanî qîyametî çendi însanî bêrê kiştiş, vano sebebê ci qeçê Ademî yê. Yanî nîmeyê gunan do şiro ê qatîlê siftekênî rê ya. Bîyo sebeb ya. Yanî bîyo sebebê qetlî, vano rîdê erdî ra heta qîyamet çend merdimî bêrê kiştiş, sebeb o siftekên o diye vano emsal, o do nîmeyê gunay fina şiro ey rê. Yanî ma vêşî derg nêkirê, rîdê erdî de, rîdê erdî de lejî hemeyê mulkîyetî ser o lejo beno, mulkîyet. Pêxember aleyhîsselatu wesselam se vano heqdê ney de? Vano mulkîyet leşa heram a. Mulkîyet, mulkîyetê dinyay, vano leşa heram. Leşa heram çiçî ya? Yanî heywanê nêweş kewno mireno, kes ey sereyê ci nêjikeno, sere ci rê beno helal, goştê ci wirêno. Yanî heywan beno mirdar ke nêşeno ci kiro, mireno, sereyê ci nêcibeno. Yanî ti nêcikenê, verê cikerdişî mireno, beno mirdar. Ma vanê leşi. Beno leşa herami. Vano mulkîyetê dinyayî leşa heram a, leşa herami. Kamo ke a leşi ser o lej bigiro se vano kutik o. Yanî kamo ke leşta heram ser o lej bikiro, yanî ê pêra nêşo bare kiro, qandê coy gonî birijno, a leşi ser o vano lej bikiro se o vano kutik o, haşa, yanî cemaatî ra, însana ra. Ed-dunya cîfe, et-talibuha kilab, erebî de qisa ci hunî ya, yanî hunî yena. A nika zî rîdê erdî de, yanî kotî de lejêno beno, kotî de herbêno beno, kotî de qetlîyamêno beno se, yanî însanê mulkîyetî ser o lej kenê, ondan sonra mulkîyetî ser o gonî rijêna. A yanî ma fina vajê, yanî perdî pey de, bu perdî pey de, ma ra nîyaseno. Yanî qeçkîn ra ma vajê ma şî ortaokul, lîse. Wexta ra ma zanê ke, Ma zanê ke perdî pey de mulkîyetê dinyay, erdê dinyay Amerîka û Rûsya perdî pey de pêra bare kenê. Tîya mi rê, tîya to rê, tîya mi rê, tîya to rê. Yanî ê ma vajê ê super gücî, ê minê girdî, yanî ê perdî pey de dinyay pêra bare kenê, yanî ê pêra bare kenê. En bado se bî ma vajê no lajê Ukrayna û Rûsya. Ya Ukrayna ma vajê dewletna werdêk a, dewletna zeîf a, 70-80 serre mahîyetê Rûsya bin de menda. Yanî nêdîya qandê çi jî aya ma vajê Rûsya rê qafa tepşena vana bê ma pîya lej bikirê. Qandê çiçî? Yanî perdî pey de ê dinyay pêra bare kenê ya. Ondan sonra ma vajê Amerîka û Ewropa ya Ukrayna kiş kiş kerdi, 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 kerdi. Qarşî Rûsya ay zî sera hewada. Yanî welat bî xan û xirabe. Kê qezenc kerd? Kê qezenc kerd yanî? Ê xo rê bi destan însanan ra ma vajê dinyay pêra bare kenê wenê. Gerek însanî aqilî bê. Yanî hend vêşî mulkîyet ra hes nêkirê. Hendo ke pîzeyê ci mird bo ci rê bes o. Topkerdiş îcab nêkeno. Topkerdiş îcab nêkeno. Nîhayet dinyay hemî top ke 45, 60, 70 serre terk kenê şirê, ne gerek var, îcab nêkeno ke. Îcab nêkeno yanî. Samîmî vana. Ê mi, yanî şexsê xo rê vana, saeta ke pîzeyê mi mird bo, saeta ke pîzeyê mi veyşan nêbî, teyşan nêbî, çimê mi bivînê, destê mi tepşê, goşê mi aşnawê, ziwanê mi qisey bikiro se, dinya de mi mesûdêrî, mi bextîyarêrî, mi kêfweşêrî kes çinî yo. Mi rê çiçî meşte? Dişmişê meşte nêbena ez. Yanî vizêr ma vajê roja siftekêne vizêr ravêr şî. Meştî zî nîyamew, o do bêro nêro belê nîyo. Belkî saet da tepîya qelbê vindena mirena. A na saetek ez a nika mîyan da, Allay rê şukur pîzeyê mi mird o. Sihetê min o ca do, goşê min ê aşnawenê, çimê min ê vînenê, qelbê min o tiq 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 birwêno zeydê saete. Ez a ma vajê mîleta xo rê, ziwandê xo wa qisey kena. Vengê mi şino kê se, Allah ena hemina ra razî bo. Cenabo Allah na mîleta ma zî bi hewayêna, bi hewana ziwandê xo, xo rê wêr bivîjo, ziwanê ci rîdê erdê televîzyonan de, qenalandê girdan de bêro vatiş, bi ziwandê weşa Cenabo Allah a rojan ma mozno. Yanî goreyê qenaatê mi ma irqçî nîyê. Pêxember aleyhîsselatu wesselamî vato ke, vato şima heme benî Adem, şima heme qeçê Adamî yê. Yanî rîdê erdî de çend mîletî, çend dewletî, çend irqî estê se, şima hetê heme qeçê Adamî, Adam zî mi herre ra viraşt, belî yo. Kam kê girdêrî yo, kam kê qîmetlêrî yo. Yanî êre çîyêndo winî çinî yo. Ama yanî ez, heme estê se ez zî esta kardeşim. Yanî rîdê erdî de çendi irqî estê, çendi ziwanî estê se ez zî esta, mi xo vîra mekrê. Vato Hüseyin Hocam. Amin. Hüseyin Hocam, tabii müsaade edersen çok güzel şeyler anlattın gerçekten. Uzun yıllar imamlık yaptınız, emekli oldunuz. Peki camilerden Zazaca diline neden yer verilmiyor? Özellikle Türkçe ve Kürtçe olarak inançlar görülüyor. Bu konuda sizin düşünceniz var mı? Yani bir haksızlık var mı, yok mu? Yani bütün Türkçe mi, Türkçe mi konuşayım, Zazaça mı? Bu sefer de herkes anlaması için Türkçe de konuşabilirsin, sorun yok. Bak, bugün iki gün bir taziyede oturdum. Bir kaza, bir bayan kaza olmuştu, vefat etmişti. Bizim tanıdıklardı. İki gün taziyesinde oturdum, iki gün. En son da bugün son gün, yani bugün akşama kadar taziyede oturmak çok zor. Çok zor taziyede oturmak. Yani insanı böyle bitiriyor, çökertiyor. Çok ağır bir havası var taziyenin. Ben dedim ki, taziyede dedim, Zazaça konuştum. Dedim birisi gitsin Konya'da, Ankara'da, Ordu'da, Antalya'da, yani Türklerin, %100 Türklerin yaşadığı bir köyde, bir şehirde bir Zaza gitsin, orada Zazaça hutbe okusun. Bir Zazaça gitsin, o camide Zazaça vaaz yapsın. Ona yaptırırlar mı? Adam diyecek, kardeşim, ben senin dilini bilmiyorum ya. Sen niye bana Zazaça, Kürtçe, Arapça anlatıyorsun? Benim anladığım dilden bana konuş. Ben senin dilini bilmiyorum. Sana orada imamlık yaptırmazlar yani. Yaptırmazlar sana. O zaman benim Siverek'te, benim Çermik'te, benim Tunceli'de, benim ondan sonra Muş'ta nerede bir Zaza varsa, nerede bir Dimili konuşan insan varsa, o insan O insan çıkıp o millete Türkçe konuşuyorsa, Türkçe vaaz yapıyorsa, Türkçe hutbe okuyorsa, oradaki Zaza milletim, Kurmanc olsun, Zaza olsun, diyecek, "İn kardeşim oraya, in oradan. Benim anladığım dilden bana dinimi anlat. Benim ana dilimle bana dinimi anlat kardeşim. Ben senin dilini bilmiyorum. Bilmek zorunda da değilim. Ben gelip senin memleketinde sana Zazaça, Kürtçe, Arapça hutbe okusam sen beni yaşatır mısın? Hayır. Yaşatmazsın sen adamı. O zaman sen benim memleketimde, benim camimde, benim ülkemde, benim köyümde, benim şehrimde bana dinimi anlatacaksan benim anladığım dilden bana konuş." Bu Evrensel İnsan Hakları'nın beyannamesinde herkesin ana diliyle kendini ifade etme, dinini öğrenme, kültürünü yaşatma hakkı vardır. Yani şu anda Diyarbakır Ulu Cami'de, bak, Diyarbakır Ulu Cami'de her hafta Kürtçe vaaz yapılıyor, Kürtçe hutbe okunuyor. Öyle bir yasak da yok yani bu son zamanlarda. Ama benim imamımda o cesaret yoksa, o kabiliyet yoksa, o bilgi yoksa ben ne yapayım kardeşim? Zorla da olmuyor ki bu işler. Adamda bir şey yok. Ne yapacaksın? Boş teneke, boş. Boş teneke, boş. İçinde hiçbir şey yok. Ne ilim var, ne irfan var, ne bilinç var, ne şuur var. Adam mankurtlaşmış yani. Mankurtlaşmış, uyuşturulmuş bir şekilde. Samimi diyorum yani, ben gittim Urfa'da taziyeye gittim. Hiçbirisi de Zazaça bilmiyordu Urfa'da. Ben o taziyede yine ben kendi dilimle duamı yaptım. İster anlasın, ister anlamasın. Ben Zazayım dedim kardeşim. Ben ana dilimle dua etmesini biliyorum. Ben kendi ana dilimle dua etmesini, başka dilden bilmiyorum ben. Onun için yani bu işler güzeldir. Fakat o imamları, o seydaları, o mollaları yani şuurlandırmak lazım, bilgilendirmek lazım, ikna etmek lazım. Ya arkadaşım niye ya? Yani ben bak dedim ya, bütün ırklara saygım vardır. Bütün ırklara. Allah'ın eseridir. Dünyadaki bütün ırklar, bütün diller, bütün renkler Allah'ın eseridir. Hürmet ederim, saygı duyarım. Ama bence yani yeryüzünün en kaliteli insanları, en sadık insanları, en doğru insanları, en cömert insanları, en saf insanları bence Zazalardır. Şöyle diyeyim, yani ben kitaplarda okumuşum. Bu son zamanlarda Abdülhamid, o denilen şahıs var ya, Abdülhamid'in muhafız alayı diye Elazığ Zazalarıydı. Hiçbir ırka, hiçbir millete, kendi milletine güvenmiyor. Elazığ'ın o saf, masum Zazalarına kendi canını emanet ediyor. Bütün Osmanlı padişahlarının muhafız alayları Elazığ Zazalardı. Çoğu onlardan meydana geliyor. Niye? Kimseye hainlik yapmasını bilmiyorlar. Yanlış yapmasını bilmiyorlar. Verdiği sözde duruyorlar arkadaş. Keşke bütün insanlık böyle olsa, böyle bir güvencede olsa. Evet, sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim. Bir de sizce ne kadar Zaza imamı vardır? Yani Zaza nüfusuna göre ne kadar Zaza imamı vardır tahmini olarak? Ya Amoğlu bak, ben sana bir şey söyleyeyim. Yani Osmanlı'nın bütün uleması, saray uleması Doğu'nun ya Kürdüdür ya Zazasıdır. Saray mollaları ha. Osmanlı'nın bütün saray mollaları ya Kürttür ya Zazadır. Şu anda da bu son zamanlarda 80'den sonra bu bizim bölgemizde köyler boşaltıldı ya, 4000 köy boşaltıldı. 4000 milyonlarca insan yerinden yurdundan edildi. O 4 milyon eğer Zaza eğer Kürt, o köyler boşaltılırken bizim doğudaki o medrese mollaları Zaza olsun, Kürt olsun fark etmez. O mollalar hepsi gittiler Konya'da, İzmir'de, Antalya'da, her yerde gidip orada yine medreselerini açtılar. Oradaki batıdaki o ilahiyat öğrencilerine, o Türklere yine Arapçayı, dini yine onlar öğretiyor. Bizde kalmadı ki kimse. Bizde kimse kalmadı. Yani bütün kaliteli insanlarımız doğudan batıya göç etti. Yine orada gittikleri yerde yine insan, Türklerin de her önder olarak orada okutuyorlar milleti yani. Çok çok değerli insanlarımız var orada. Burada o özgürlük olmadı, o can ve mal emniyeti olmadı. Mecbur batıya göç ettiler. Yine Kürtlere hizmet ediyor. Yani Türklere hizmet ediyorlar orada. Ha bizim Evet, burada da yani tabii dil olarak bütün diller değerlidir. Yani Zaza dilinin işte başkalarına göre yok sayılıyor ya da lehçe deniliyor ya da Türkçenin ya da Kürtçenin bir şivesi deniliyor. Bu konu yani adaletli midir? Bu konu vicdani midir? Yani ayrı bir dil midir? Birleşik bir dil midir? Ya muhterem abicim, yani sen kendin ayakta durmasını bilmezsen, ayakta durmasını bilmezsen başkasının koltuk değneğiyle yardımıyla ayakta duramazsın. Yani şu anda, yani eskiden vardı, biliyorum yani. Biz mesela küçükken, çocukken 1965-70'lerde, 70'lerde köyde, yani Zaza hocamızın yanında okurken, Zazaca, yani Suriye'de okumuştu bizim hocamız. Onun yanında okurken bir karakol çavuşu, iki pırpır diyoruz ya, karakol çavuşu köye geldiği zaman bizim hocamız derdi, "Elifbalarınızı, Kur'anlarınızı alın, Fırat'ın kıyısına gidin." Yani o yasağı biz yaşadık. Cüzlerimizi, Kur'an'ımızı alıp Fırat'ın kıyısına kaçardık, kendimizi saklardık. Çavuş gittiği zaman yine haber gelirdi, geri giderdi. Biz bunu yaşadık, gördük yani. Ama şu anda, yani şu anda Doğu, Güneydoğu'nun neresinde? Eğer Zaza ise, vallahil azim Zaza ise kendi köyünde 24 saat Zazaca hutbe verse, vaaz verse, konuşma yapsa kimse karışmıyor. Ama imamın kendisinde bir şey yoksa buna bir şey diyemezsin. Yani Diyanet'in 100.000 kadrosu var, öyle diyelim. Diyanet'in 100.000'in üzerinde imam, müezzin, Kur'an kursu hocası vardır, 100.000. Yani bu 100.000'in içerisinde 100.000, en azından 2000, 3000, 4000, 5000 tane, belki 10.000 tane Zaza ilahiyatçı vardır, Zaza imam vardır, Zaza müezzin vardır, Zaza Kur'an kursu hocası vardır. Fakat asimile olmuşlar. Asimile olmuşlar. Yani sanki Zazaca konuşmak ayıp. Nasıl asimile olmuş derken nasıl asimile olmuşlar yani? Kardeşim, yani biz mesela adamın, biz kendi ilkokulumuzda 1967'de ilkokula başladığımız zaman biz bir kelime Türkçe bilmiyorduk. Bir kelime. Yani bizim köyde askere gidip gelenler hariç, askere gidip gelenler hariç üç beş kelime biliyorlardı. Bizim 65'te, yani 60'a kadar bizim köyde erkek olsun, kadın olsun bir tek Türkçe kelime bilen yoktu. Hepsi %100 saf Zazaydı. Okulun açılmasıyla beraber, yani biz bir iki ay içerisinde Türkçenin hepsini öğrendik. Televizyon yok, radyo yok, elektrik yok. Yani biz kendi ana dilimizle eğitim görmedikten sonra, yani ana dilde eğitim olmadığı zaman, okuma yazma olmadığı zaman çabuk unutuluyor. Yani Türklerin mektebinde önce dillerini öğrendik, sonra kültürlerini, sonra da asimile olup geldik bugüne kadar. Ondan sonra televizyon geldi. Her bir evde bir televizyon. Çocuk anasından doğar doğmaz Türkçe çizgi filmlerden Türkçe öğreniyor. Türkçe çizgi filmlerden Türkçe öğreniyor. Dizi seyrediyor. Ya bu adam nerede konuşacak? Yani şu anda bizim köy %100 Zazadır. 1000 yıldır, 2000 yıldır Fırat'ın kıyısında yaşıyoruz. Yani oranın yerlisiyiz. Gerger Kalası'nın. Yani bizim köyde çocuklar sokakta oynarken bizim çocuklarımız, torunlarımız Türkçe konuşuyor kardeşim. Türkçe konuşuyor. Yani bu o duruma göre o kadar acınacak vahim bir durum, korkunç bir durum. Yani bu saatten sonra işte bizim bilgili insanlarımız, profesörlerimiz, ondan sonra yazarlarımız, şairlerimiz, büyüklerimiz bir araya gelip yan yana, yüz yüze aylarca, yıllarca konuşup buna bir çare bulmak lazım. Yani bu Zazaçayı nasıl yine yerden kaldıralım? Nasıl kendi ailemizde konuşacak duruma getirelim? Bunun üzerinde çalışmak lazım. Başka yolu yok bunun. Çok doğru. Yani kimseden medet beklemeyelim. Kimseden himmet beklemeyelim. Kimse kimseye yardım etmiyor. Yani sen kendi başına bir şey yapmazsan işte devletin Milli Eğitim Bakanı sana o imkanı vermez. O imkanı kendin yaratacaksın. Ha, şu anda mesela Artuklu Üniversitesi'nde Zazaça dili üzerinde master yapıp Zazaça dilinin öğretmeni olan adam, devlet diyor ki, hala sana benim çocuklarımın gittiği İsmet Paşa İlkokulu. Adam diyor ki, kardeşim, bana bir sınıf, yani seçmeli ders bir sınıf getir, ben sana Zazaça öğretmenini vereyim, dilini öğren. Yani 1000 kişilik bir okulda biz 20-30 kişi toplayamıyoruz gönüllü olarak Zazaca öğrenmek için. Yok. Çok acı, evet. Peki sizin Zazaca bir ilahi, bir şiiriniz ya da bir dualarınız da var mıdır yani? Yani ben şu anda epey şiirim var yazmışım. Ezberimde yok burada şimdi. Yani Zazaca şiir yazmış mısın? Ben istersem her gün üç dört şiir yazabilirim. O kabiliyetim var benim. Evet. Bende var. Hatta ben de onları kitaba da koymuşum, yazmışım. Bir başka zamanda inşallah okurum size. Yani istersem yazarım. Ya yazdıktan sonra yani dedim ya piyasada yani satılmayan mal diyoruz ya. Yani arz var, talep yok. Arz var, talep yok. Sen arz ediyorsun, alan yok. Yani sıkıntı orada. Evet. Arz talep yok meselesi. Ben şiir yazmak çok kolaydır. Çok da rahattır yani. Zor değil Zazaca. Bir de mesela şöyle diyelim. Yani ben normalde Farsça biliyorum, Farsça. Ondan sonra Zazaca biliyorum. Farsça biliyorum, Zazaca biliyorum, Kürtçe biliyorum, Osmanlıcanın alasını biliyorum. Osmanlıca o eski terimler var ya. Evet. Böyle üç beş dilin o kelime hazinasından şiir yazmak kolaydır, zor değil fazla. Yazabilirim yani. Evet. Ben yazarım fakat öyle Yani şimdi şeylerin çoğu Arapçadır, duaların çoğu haliyle Arapçadır. Bu Arapçalardan bir miktar da Zazaca'ya çevrilmiş dualar var mı? Örneğin İngilizce Kur'an çevriliyor, Fransızca Kur'an çevriliyor Fransız diline. Zazaca da yani Zazaca Kur'an var. Zaza diline de Kur'an çevirme diye bir şeyi var mı? Yani bir ışık var mı bu konuda da? Yani Zaza dilinde şu anda Siverek'te bir meal var, Zazaça meal var yani. Yazmış arkadaşlar, yazmış, piyasada var o Zazaça Kur'an. Gerekirse ondan da konuşuruz. Yani Zazaça Kur'an yazarsın. Yani o 250 bin, bak 250 bin Siverek'in nüfusu var. 254 bin köyleriyle beraber. Evet. Siverek'in 1000 tane köyü var. 1000 tane. Büyük bir yer Siverek, Siverek. Gerçekten öyle, evet. Yani 900 tane, 950 tane köyü var Siverek'in. 254 bin nüfusu var. 35 vilayetten daha büyük Siverek Türkiye'de. 35 vilayetten daha büyük nüfus olarak. Yani sen bir Kur'an yazarsın, kolaydır. Fakat bizim milletlerde, bizim Müslümanlarda, Müslümanlar diyorum ha, 1400 yıldır Kur'an gelmiş. Kur'an'ın ilk emri de okudur. Ama Müslümanlarda okumak diye bir şey yok. Yok, okumak yok. Bomboş, okumuyorlar kardeşim, okumuyorlar. Yani bir adamın şiir yazabilmesi için Doğu'nun ve Batı'nın klasik diyoruz ya, 2000, 3000 yıllık klasikler var, dünya klasikleri. Onları bilmek lazım. Onları bilmek lazım. Yani bütün milletlerin tarihini, kültürünü, dinlerini bilmek lazım ki bir şeyleri yazasın. Sen yazmışsın, okumaktan sonra ne yapacaksın? Yani bizim o bir tane şey var. Muhsin Kızılkaya var. Duymuşsundur. Habertürk'te yazıyor. Evet, duydum, biliyorum. Hakarili midir o? Hakarili, Allahu alem. Ben biliyorum, yazılarını okuyorum bazen. Ben de okuyorum. Onun harika yazıları var. Onun hanımı Sivereklidir. Bu bizim Uzunlar var ya, Mehmet Uzun falan. Mehmet Uzun vardı yazar. Yazar. Evet, evet. İsveç'te öldü zannediyorum o. İsveç'te öldü. He, romanları vardır. O Muhsin Kızılkaya onların eniştesidir. Yani onların kızları Muhsin'in karısıdır. Evet. He. Ondan çok bahsediyor o şeysinden, romanından Muhsin Kızılkaya. Muhsin Kızılkaya diyor ki, diyor bir ara İstanbul'da bir kitap, TÜYAP kitap fuarı var ya, TÜYAP. Evet. Yılda bir kere kitap fuarı var İstanbul'da. Evet, anlıyorum. Diyor, buyurun. Ben gittim, diyor, ben fuara gittim, fuarı gezdim. O bütün yayın evlerin standlarını geziyorum. Dedim ki bu sene satış nasıl yani, piyasa nasıl, kitap piyasası? Diyor, dediler ki kitap yazan çok. Kitap yazan çok. Herkes yazıyor kitap. Ama kitap alan ve okuyan yok. Alan ve okuyan yok diyor. Evet, diyor, ben de dedim ki, diyor, ben de dedim ki onun için Cenab-ı Allah önce okuyun demiş, yazın dememiş. Önce okuyun demiş. Önce okuyun demiş, yazın dememiş. Bir de onun çok güzel bir hareketi ben biliyorum. Dedi ki bizim ilk kızımız olduğu zaman, hani İstanbul'da yaşıyor ya. Evet. Dedi, bizim ilk kızımız olduğu zaman biz hanımla yemin ettik, yemin. Kız doğduktan sonra biz kendi aramızda Türkçe konuşmadık evde. Evet. Kız doğduktan sonra biz Türkçe hiç konuşmadık. Yani kız gözünü açtı, biz Kürtçe konuşuyoruz. Dedi, kızımız büyüdü, anaokuluna gitti. Yani Kürtçeyi mükemmel öğrendi evde. Evet. Dedi, kız anaokuluna gitti, orada Türkçe öğrendi ya anaokulunda. Evet. Anaokulunda Türkçe öğrendi, eve geldi, dedi, baba, ben size Türkçe öğreteyim. O bilmiyor ki bunlar Türkçe biliyor. Kız bilmiyor, haberi yok. Evet, diyor, baba, ben de size, dedi, baba, ben de size Türkçe öğreteyim mi? Evet. Yani her bir Zaza ailesinde bu şuur olacak arkadaş. Yani eğer Zaza isen orada Zazaça konuşulacak. Ya bitti bu iş. Burada biter yani. Çocuğun doğduğu zaman o ilk duyacağı kelime Zazaça olacak. Evet. Ha, yani bu şuur da çok azdır. Ne yapalım? Maalesef. Evet, peki. Çok teşekkür ederim. Sana son bir soru soracağım. Seni yorduk, kusura bakma. Çok dik duruşun var, çok güzel bir duruşun var. Seni kutluyorum, başarılar diliyorum. Son sorumuz şöyle. Şimdi Zaza toplumundan belki küçük de olsa bir uyanış var. Bunu büyütmek için birçok arkadaşların görüşleri bir Zaza konferansı ihtiyacı hissediyorlar. Yani Avrupa'da olur, daha sonra da ülkede olur. O Zazalar kendi aralarından bir istişare yapmalarına, bir konferans yapmalarına sizce bir ihtiyaç var mı? Ya da nasıl görüyorsun? Son sorumuz da budur. Yani ben şöyle düşünüyorum, bizim o ilk gençlik yıllarımızda, yani 74'ten 80'e kadar, o liseyi bitirene kadar, liseyi bitirene kadar, bizim bu İslami yazarlar diyoruz ya, Evet. İslami yazarlar, İslami aydınlar ilçe ilçe, il il, ilçe ilçe sürekli konferanslar olurdu. Konferans. Evet. Sürekli konferanslar olurdu. Yani o Hekimoğlu İsmail vardı, bir ara vefat etti. Ömer Okçu'ydu ismi. Evet. O adam yahu geldi Siverek'te konuştu, Ceylanpınar'da konuştu. Ondan sonra o neydi ismi? Akit gazetesinde yazıyor ha, onun meşhur bir, şimdi biraz Erdoğan'la ters düşmüş biraz. Abdül neydi onun ismi, unuttum ben. Evet, ben de biliyorum. Onun evinde hala hükümet filan kurulmuştu. Öyle anlatıyordu bir kere. Evet. Unuttum ismini. Yani o dahi geldi böyle eski bir sinema, üstü taş, üstü ağaç ve toprak olan bir sinemada konuştu yani. Ben de diyorum ki bu Zaza aydınları, yani Zaza aydınları diyelim ki böyle güzel konuşan, ikna eden birisi diyecek ki ben falan, falan tarihte Siverek'e geliyorum, tamam mı? Evet. Siverek'te onun afişleri asılır, reklamı yapılır, ondan sonra dağıtılır, dağıtılır, dağıtılır. Burada belediyeler de yardım eder ha, ben sana söyleyeyim. Yani böyle bir şey olsa belediye yardım eder. Yani yapar, Doğu Güney'de yaparlar belediyeler. Ondan sonra gelir, adam gelir, güzel bir konferans verir. Güzel bir konferans verir. Milleti yani şuurlandırır, uyandırır. Yani sen şey Hitler'in Kavgam kitabını okumuşsun, biliyorsun. Evet, evet, evet. Yani ilk önce üç beş kişiyle başladı bu konferanslar, bu işler. Yani küçük küçük topluluklara konuştu. Yıllar sonra adamlar kitleyi peşine takıp sürüyü alıp götürdü. Aynen. Ha, aynen öyle. Yani adam bir gelir, iki gelir, üç gelir, dört gelir. Yani bu iş birden olmuyor. Şöyle diyoruz biz. Yani bir salatalık çekirdeği ekiyorsun, 4 ay sonra mahsul alıyorsun ondan. 4 ay, 5 ay sonra mahsul alıyorsun. Doğrudur. Ama bir insan yetiştirmek bir ömür gerektirir. Birden olmuyor bu. Yani bir nesil yetiştirmek için 25, 30 yıl, 40 yıl, 50 yıl emek lazım. Başka olmuyor bu işler. Yani hemen olmuyor. Evet, onun için diyelim ki Siverek'te şöyle, yani oradan gelen büyüklerimiz, meşhur tanınan büyüklerimiz gelir buraya. Siverek'te biz, benim evde 15, 20, 30, 40 kişi toplanırız mesela. Bu işe merakı olan. Evet, evet. Toplanırız, kendi aramızda bir örgütleme yaparız. Bir örgütleme yaparız. Her hafta bir evde, her hafta bir evde toplarız insanları, Zazaca konuşuruz. Şiir okuruz, tarih anlatırız. Çok güzel. Öyle olacak. Öyle olacak yani, yoksa olmuyor. Başka çeşidi yok yani, dedim ya bu. Evet, tabii. ilk defa böyle bir konferans düşünüyor arkadaşlarımız. Onu da Hüseyin Duman'ın önerisiydi. Tabii biz destekliyoruz. Yani böyle Avrupa'da bir konferans 10. ayda yapacağız. Ülkeden de katılımlar var. Tabii sizi de o konferansta görmek isteriz. En azından konferansın Benim maddi imkan, bak, benim maddi imkanım olsa böyle koşa koşa gelirim. Koşa koşa. Seve seve gelirim. Meraklıyımdır bu işlere. Fakat bizim maddi imkanımız yok. Allah şahittir yani, yok. Ben Siverek'te olsa, bizim çevrede olsa, ehlen ve sehlen katılırım. Elimden ne gelirse yaparım. Peki. Evet. Son mesajını alayım. Çok güzel şeyler, çok değerli şeyler söyledin. Tabii biz seninle yarım saat demiştik. Bir saati geçti. Başka zaman gene bir programlar yapacağız seninle. Ya şöyle bir şey diyelim. Yani biz bu yola girdik ya. Son temennilerini alalım, evet. Son temennim şudur. Biz, insanlık bir ailedir, bir aile. Rengi, ırkı, dili ne olursa olsun insanlık bir ailedir. Evet. İnsanlar arasında yani o büyük barış diyoruz ya, büyük barış. Hiç kimse diğerine yan gözle bakmasın. Bakmasın. Köşeli konuşmasın. Sert olmasın, çirkin olmasın, kırıcı olmasın. Yumuşak olsun, yumuşak. Onun için şey var, bir zatın bir sözü var. Diyor ki, biz muhabbet fedaileriz. Muhabbet sevmektir yani. Biz muhabbet, sevgi fedaisiyiz. Kendimizi sevgiye vakfettik. Husumete vaktimiz yok. Yani biz muhabbet fedaileriyiz. Husumet düşmanlık demerdi. Düşmanlıktır. Aynen. Biz muhabbet fedaileri, düşmanlık yapmaya vaktimiz yok bizim. Evet, yok, yok yani. Bak, kendimizi asimile etmeyelim. Onların havuzu, o büyük havuzda erimeyelim. O havuzda erimeyelim. Yani kendi benliğimizi kuralım. Var olduğumuzu bütün insanlara ilan edelim. Şeref bizim için şereftir. Ama o diğerlerinin yaptığı o ırkçılığı biz de yapmayalım yani. Evet, evet. O bizden uzak olsun. Yani ben benim, fakat yani sen varsa ben de varım ama kardeşiz biz. Kavgaya gerek yok. Bu dünya hepimize yeter deriz. Aynı. Herkes barış içinde yaşamalı, herkes birbirini tanımalı. Barış içinde yaşamak lazım yani. Onu temenni ediyoruz inşallah. Aynen. Katılıyorum. Peki, çok çok sana teşekkürler. Sağ olun, var olun. Sağ olun, ben de bayramınızı şimdi, bayramınızı kutluyorum. Evet. Konuşmalarında halkım diyorum. Saygılar, selamlar diliyorum. Bugün şeyde o son kelimemi söyleyeyim. Bu cuma hutbesinde benim cemaatim hepsi genç. O tekstil işçileri böyle o 15-25 arası gençler. Ondan sonra Ramazan bitiyor dedik ya, son cumamızdı. İki günümüz kaldı. Dedim Ramazan'ın biteceği bitecek dedim. Dünya da bir gün bitecek. İnsanlık ailesi olarak dedim cennete buluşmak üzere, bay bay. Hadi ben de diyorum ki bütün dünya insanlığı cennete buluşmak üzere, Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum. Bir daha gene başka bir programda sizinle bir programlar yapacağız. Sizin inşallah bu söylemleriniz herkesin kulağında bir küpe olsun. Herkesin bu konuda duyarlı olmasını diliyorum. Saygılar, sevgiler hocam. Görüşürüz. Abi ben de bütün Avrupa'daki dostlarıma büyüklerin ellerinden, küçüklerin yüzlerinden öperim eski tabirle. Sağ olun, var olun. Hadi Allah'a emanet olun. Sağ olun. Siz kapat. Ma ve xêrî, merhaba. Tüm Zaza halkım ve mağdur Ön Asya halkları. Ben Bünyamin Yıldız, sosyal bilimlerin eğitim öğretimini vererek emekli olan ve son 10 yıldır özelde Zaza Kadim Anadolu Hatti, genelde de Ön Asya halkların tarihini araştırıp yeniden yazmaktayım. Bugüne kadar masa başında yazılıp algı yaratma, yok sayma, asimile etme, tarih anlayışını yıkıyorum. Yaşadığımız son medeniyetin yaratıcıları kadim Anadolu kardeş Zaza halkların tarihini yazmaktayım. Kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz. Êndî bes o.